Okupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione mitu ya nkhanizi. Atsogoleri a mu Zodiak afika mdziko lino kudzakhala nawo pa msonkhano wa mayiko a mchigawochi. Nyumba ya malamulo, nyumba ya boma yati President Chakwera akuunika mayina anthu omwe angawasankhe kukhala mlangizi wa boma pa za malamulo. Ndipo nokuma ikufuna boma liwererepo pa $1.3 million yomwe Malawi Cargo Center Limited ya ku Tanzania ikulephera kubwenza. Munkhani za mayiko ena, Edgar Lungu aku Zambia avomereza kugonja pa chisankho chomwe mtsogoleri otsutsa wapambana. Tindizi na zambiri takhalani pomwepo. Atsogoleri angapo a mayiko a Zodiak afika mdziko lino kudzakhala nawo pa msonkhano wa mayiko a mchigawochi. Ena mwa atsogoleriwa Samia Suluhu Hassan aku Tanzania, wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Namibia Anangolo Mbumba, komanso mtsogoleri makamaka atsogoleri a mayiko a South Africa, Zimbabwe ndi Botswana. Western Guta anali ku bwalo la ndege ndipo wadzana ripoti. Atsogoleri a mayiko akumwera mu Africa pansi pa bungwe la Southern African Development Community Zodiak achita msonkhano wawo lachiwiri ndi lachitatu mu mzinda wa Lilongwe. Mwazina atsogoleriwa akambirana nkhani zokhuza chitetezo nderali maka ku Cabo Delgado kumpoto mdziko la Mozambique komwe kwakhala kuchitika zawo chifwamba ndipo anthu ankhaninkhani aphedwa komanso ena kuthawa nyumba zawo. Malingana ndi President Mokgweetsi Masisi wa ku Botswana, msonkhanowu akambirananso mgwirizano wa mayikowa makamaka ntchito za malonda. Andre Rajolina omwe ndi mtsogoleri wa dziko la Madagascar ndiye anali woyamba kufika mdziko lino la Mulungu usiku. Dziko la Mozambique ndiye wapampando wa bungweli panopa, pomwe dziko la Malawi likuyembekezeka kusenza udindowo pambuyo pa msonkhanowu. Malo mwa Zodiak ndine Western Guta. Mkulu wona zofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Ashonika Mpondeni wati President Lazarus Chakwera akuunika mayina anthu omwe angasankhepo yemwe angakhale mlangizi wa boma pa za malamulo. Poyankhula pa msonkhano wa Nkhani ku Kamuzu Palace ku Lilongwe, Mpondeni ati President yu akugwira ntchito yowunika mayinayi limodzi ndi akuluakulu akunduna wa chilungamo. President Chakwera anachotsa achikosa Silungwe pa udindowu mwezi watha. Zambiri mulipotiri omwelemba Winston Kaimira. Pa msonkhano wa Nkhaniwu, mkulu wofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Ashonika Mpondeni anayamba ndi kufotokoza zinthu zingapo zomwe President Chakwera wakhala akuchita sabata ziwiri zapitazi. Mwazina iwo anati President Chakwera anakumana ndi nduna za chilungamo atata Simvalo pa nkhani yokhudza kusankha mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo. Malingana ndi Mpondeni, Chakwera alikale ndi ndandanda omwe akufuna kuti augwiritse ntchito posankha mlangiziyo. As you know, the president is fully engaged in the process. Mtsogoleri wa dziko lino akugwira ntchito yosankha mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo mu nduna wa chilungamo. The president already has a short list of candidates. Iye ali ndi mayina a anthu omwe akuganiza kuti angakhale pa udindowu. Pakadali pano president yu akuunika anthuwa kuti zonse zikhale mchimake. In order to make sure that every T is crossed and every I is dotted. Mkulu wona zofalitsa nkhani ku nyumba ya bomayu watinso President Chakwera achita zokambirana za ubale wa ukazembe ndi atsogoleri a mayiko a DRC komanso Madagascar pambali pa msonkhano wa Zodiak. Iwo anafotokozanso ntchito zachitukuko zingapo zomwe boma likugwira monga yomanga mlatho wa njiri m'boma la Mzimba. Ndine Winston Kaimira, malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe. Ndipo pakadali pano nyumba ya bomayi yati President Chakwera akukambirana ndi magulu osiyanasiyana pa zokwera kwa mtengo ogulira feteleza mdziko lino. Mpondeni ali mtsogoleri wa dziko lino wakumana kale ndi nduna ya zaulimi pa nkhaniyi. Kukwera kwa mtengo wa feteleza ndi chinthu choti chikuwakhudza president kwambiri. Kandi ma smallholder farmers kandi anthu amene mwatchula kuti amazidalira okha kuti agule feteleza, president afuna atsimikize alimi onse mdziko la Malawi kuti ngati pali munthu m'Malawi muno amene wayika mtima kuti amenyere nkhondo alimi ndi a president Chakwera. Ndi nkhani imeneyi Chakwera kuidziwa ikuwakhudza, ndipo mitengo imeneyi Chakweranso imapweteka, koma Chakwera ndithu ayika mtima pa nkhani imeneyi kuti zilongosoke. Chifukwa chithandizo chomwe alimi analandira kuchokera boma la Chakwera chaka chatha, Chakwera sicholinga chawo kuti alimi chaka chino ndi zaka zikubwerazo alimi abwerere
ku nthawi yozunzika ndi mitembo. Pakadali pano ntchito yosandutsa ulimi kukhala bizinesi yalandira mangolomera apadera ku Chikwama, pomwe kampani ya Presken yomwe imapanga malesa a mzimbe ethanol yati ikhazikitsa chigayo cha mzimbe chomwe chizifuna mzimbe yochuluka. Alimi mbomalo omwe ali pansi pa bungwe la alimi la Kama Cane Growers ati apeza kale malo mahekitala 2000 otalimepo mzimbeyi malingana ndi kupezeka kwa msikawo. Nduna za ulimi a Robin Lowe yati chilinganizo chithandiza alimi kuti azipha makwacha. Kampani ya Presken yomwe imapanga kachasu yomwe galimoto zimagwiritsa ntchito ili pansi pa kampani ya Press Corporation. Ntchito yofula kachasu ku kampani iyi imadala zipangizo zochokera ku nzimbe za kampani ya Ilovo, koma zipangizozi nzochepa poyerekeza ndi zomwe Presken ikufuna. Ichi nchifukwa chake Presken imatenesa zipangizo zowonjezera kuchokera ku mayiko a Zambia ndi Mozambique. Izi akuti zikutayisa kampani iyi chuma chochuluka, komanso alimi akutaya mwayi wa bizinesi pa ulimi. Kampani ya Presken yasimikizira alimi kuti akhazikitse ulimi wa nzimbe ndipo zawagula nzimbe yonseyi. Mkulu wa Presken ndi Dr. Christopher Guta. Tisanapange chiganizo chomalizitsa kuti nzimbezi tizizigaya pompano, tikhalenso ndi chitsimikizo kuti nzimbezo zizikhala podi. Sitingangoyika factory yogaya nzimbezo palibe, komanso sangalime nzimbe ngati factory yo palibe. Alimiwa omwe ali mgulu la Kama Cane Growers Cooperative atapeza kale malo okwana mahekitala 2000 kuti achitepo ulimi wa nzimbe. Wapampando ogululi Collins Mthalika akufotokoza za phindu lomwe angazapeze kuchokera mu ulimiwu. Limadi wa nzimbe kutithandiza kutukula mioyo ya mabanja athu, mwina kulipiranso ana sukulu, pasi zakudya. Nduna za ulimi a Robin Lowe ati chilinganizo cha kampani ya Presken komanso alimi akudelali ndi ngodi yofunika kwambiri pakapezedwe ka chuma zomwe zogwirizana ndi masomphenya boma okhuza chaka cha 2063. Ngati kunduna timazaona masomphenya athu aja Malawi 2063 kuti tikhale ndi chakudya komanso tipange ndalama. Ndiye timati kodi zulankhulana bwanji ndi zimene ife kunduna tikupanga pa National Agriculture Policy ndi National Agriculture Investment Plan, yomwe tunena kuti choyambirira ulimi ukhale wa business. Ngati masomphenya Presken omanga chigayo cha nzimbe komanso alimi akudelali osekula munda wa mahekitala okwana 2000 zingakwanilisike, vuto lakusowa kwa ntchito lizachepa mwazina. Ndine Masozi Kasambara wa Zodiak kuno ku Chikwama. Bwalo la High Court ku Blantyre labweza sukulu ya Maranatha kuti ikakonzenso pempho lake lofuna kuletsa mwini malo a sukuluyi kuti kumatindi kuti atseke. Mkulu wa sukuluyi Aenes Kaonga wauza Nkhani masanawo ku Blantyre kuti bwaloli lati sukuluyi ikapereke pempholi kwa jaji yemwe analola masheriff kukatseka sukuluyi. Pakanali pano Akaonga ati sukuluyi yagwirizana ndi sukulu ya Astep ku Luchenza mboma la Tyolo kuti ophunzira ake akalowekaye kumeneko kuyambira lolemba sabata ya mmawa. Ajaji lero anena kuti nkhani ipite kwa kumene inayambirira ndi anzathu pobwera akanapita asanabwerese pachizungu amati distress nimene landlord amaloledwa ukaseka nyumba ya munthu amene ali ndi rent yake. Ndino titapeza ajaji lero anena kuti tinapanana kukika pamene popo nkhani timanena kuti ipite direct kwa kumene anayambisa nkhani kucha koyamba kucha. So aloya athu anabwerera kwa kukonza madokumenti nduna pano afaira kwa jaji oyenera nkhani yakuti ife tipemphe injunction kuti atichosere atisegulire ana athu aziphunzira chifukwa nthawi ikutithera kwambiri. Tikunena kuti zonena kuti ife tili ndi ngongole ya renti komanso distress ikupangidwayo ndiyosavumelezeka pachizungu amati illegal. Ifeyo tilibe ngongole ina iliyonse nawo ya renti mabuku ake tunatseka ayo wanasayinira ife tinasayinira. Ana athu sitingalole kuti ana athu avulale chifukwa cha zimene zachitikazi. Ena amanena kuti mikango ikamakangana umavulala ndi uzu, koma Maranatha singalole kuti ana ake akhale kumbuyo akhale mchira. Pachifukwa ichi takambirana ndi anzathu a Astep. Astep ndi skulu yakalekale kwambiri
makolo ambiri akuiziwa ndiyo tchuka yomangidwa bwino imene ili pali chenzapo ndi yakhala almost now 6-7 months sikupanga operational inayima ndino Maranatha talowa kale agreement ndi anzathu akumenekoko anathu akupita ma premises step ni malo abwino oyenera maphunziro ndi chimene chanisangalatsa kwambiri ndi malo amene alibe uzuzu kumatindi kuja tinaliku vuto limene timakumana nalo kwambiri nali lauti. mukuonera nkhani pano pa Zodiak tindi zambiri posekedwa apa takhalani pomwepo. Good news to those staying in Zomba. The most affordable reliable network access is now available in town. Get your access business number today and enjoy the affordable rates. For more information, call 0212 200 200. Access your world. Sompenya amalawi watoto kula malawi 2063 kufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manja kula malawi achinyamata tikale patsogolo kula malawi malawi wosimira paeka malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. Munthu mmodzi payekha sangamange mudzi, koma anthu angapo kubwera pamodzi timati uwu nde mudzi. Pamodzi tili ndi kuthekera kobweretsa chitukuko mdera lathu. Network yathu ya Chimalawi ya TNM yakhala ikuthandiza madera ambiri munjira zosiyanasiyana. Komano pano TNM ikufuna kupitiriza ntchitoyi mogwirizana ndi ife eni ake amudzi. Ndi Nkhani yabweretsa TNM mudzi wathu. Mukagwiritsa ntchito TNM poimba foni, kutumiza ma SMS, kugwiritsa ntchito internet, kapena kugwiritsa ntchito mpamba, chaka chilichonse TNM idzipereka 1% kapena 1 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe yapanga kuti ithandizire pa chitukuko chomwe anthu akufuna mdera lawo. Tikabwera pamodzi ndi kugwirizana chimodzi, tikhoza kupanga zazikulu m'mudzi wathu. TNM mudzi wathu. Umodzi unamanga mtolo. Ndondomeko zidzatsatidwa. takulandiranso tionenso mitu ya nkhanizi tisanapitirire. Atsogoleri a Zodiak afika mdziko lino kudzakhala nawo pa msonkhano wa mayiko a mchigawochi. Nyumba ya boma yati President Chakwera akuunika mayina anthu omwe angawasankhepo mlangizi wa boma pa zamalamulo. Nokma ikufuna boma lilowererepo pa $1.3 million yomwe Malawi Cargo Center Limited ya ku Tanzania ikulephera kubwenza. Ndipo munkhani za mayiko ena a Edgar Lungu aku Zambia avomereza kugonja pa chisankho chomwe mtsogoleri wotsutsa wapambana.
Tipitirire ndi nkhanizi. Mkulu woona zakatemera mu nduna wa zaumoyo Dr. Mike Chisema walangiza anthu mdziko lino kuti apewe kusakaniza katemera wa AstraZeneca ndi Johnson & Johnson pomwe ayambiranso kupereka m'malo momwe akhala kuperekera katemera wachiwiriyu. Katemerayu pafupifupi 120,000 wa AstraZeneca anafika mdziko lino loweruka lapitali ndipo ayamba kupereka katemerayu lolemba. Kale Chinembiri ndi mtolankhani wathu ku Blantyre ndipo anayendera malo ena momwe ntchitoyi ikugwirika. Titayendera malo angapo omwe akuperekerako katemera wa Johnson & Johnson ndi wa AstraZeneca mu mzinda wa Blantyre, tinapezako kuli anthu ochepa. Titafika ku Blantyre Youth Center, ku Gateway Clinic ndi ku ofesi ya zaumoyo mu mzindawu, tinapezako kuli anthu ochepa kwambiri omwe anafika kuti alandire katemerayo. Anthu ena atiuza kuti sakanachitira mwina koma kupita kukalandira katemera wachiwiri wa AstraZeneca kamba kuti analandira kale woyamba. Ife tinganene kuti poyamba tinalibe kusankha chifukwa oyamba amene analipo ndi ameneyo. Tinabayisa atambwera woyambirira mdziko muno. Ndiye tinasankha ameneyo, komano ndinabayisa oyamba patenga nthawi sinaone vuto lina lililonse. Chifukwa chakenso ndakhala ndi maganizo obweranso kuzabayisa wachiwiri. Wina mwa anthuwo wayamikira boma kamba kupereka mwayi kwa Malawi wosankha katemera yemwe akufuna, komanso kuyika njira zoonetsetsa kuti anthu akulandira katemera wakumtima kwawo. Panopa ndi AstraZeneca yekha amene akubayisa panopa. Kwa amene akufuna kutenga Johnson & Johnson apereka mbali ina kusida kwa nseuku kumene akutengera katemera amene. Boma la Blantyre lalandira katemera okwana 16,880 wa AstraZeneca mwa katemera 119,040 yemwe anafika mdziko lino loweruka. Ndipo kuchokera ku Mzuzu towera kumwenda akufotokoza. Tinayenda chipatala cha St. John's komanso cha Mzuzu Health Center komwe tapeza kuti anthu akubwezedwa amene amafuna kuti akabayitse katemera ameneyi wa AstraZeneca. Popeza katemera amene sanafike mzipatalamu, tapezanso kuti ogwira ntchito pamalo amene tinankhulana nawo anena kuti katemerayi akhoza kufika mwina kumathero a tsiku la lero ndipo ayamba kupereka katemera ameneyi mawa lomwe lili lachiwiri. Tinankhula ndi mmodzi mogwira ntchito za umoyo pa chipatala cha St. John's, Elizabeth Chapwedeka, amene atiuza kunena kuti palibe kusokonyeza kuna kulikonse komwe kwachitikapo ndi katemera wa Johnson & Johnson komanso katemera wa AstraZeneca, popeza anthu akumafunsa kapena akumauzidwanso asanapatse katemera ameneyi. Achapwedeka ananenanso kuti anthu ambiri akukonda katemera wa Johnson & Johnson chifukwa amabaya kamodzi kusiyana ndi katemera wa AstraZeneca amene anthu amayenera kuti alandire kawiri. Tinapezanso kuti anthu angapo ndithu ndi amene akubwera kuti alandire katemera ameneyi wa Johnson & Johnson. Kampani ya boma yoona za mafuta National Oil Company of Malawi NOCMA yapempha boma kuti lilolerepo pokakamiza kampani ya Malawi Cargo Center Limited ya mdziko la Tanzania kuti ibweze $1.3 million yomwe ikukanika kubweza. Wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la NOCMA Helen Buluma wauza komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe kuti MCCL sikubweza ndalamayi yomwe amayenera kubweza zaka zitatu zapitazo. Zambiri mulipotili lomwe walemba ali nafe mlamba. Wachiwiri kwa mkulu wa kampani ya NOCMA Helen Buluma wauza komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za chilengedwe kuti kampani ya Malawi Cargo Center Limited ikulephera kubwenza ngongole ya $1.3 million yomwe imayenera kuyamba kubwenza mu 2018. Ngongole iyi inadza boma litalamula NOCMA kuti ilipire kampani kuti kampani ikonze mathanki komanso mapayipi omwe amasungira mafuta ku Mbeya komanso Dar es Salaam. Malinga ndi NOCMA, mgwirizano nalo woti MCCL iyambe kubwenza ngongoleyi kwa zaka zisanu malowa akayamba kugwira ntchito. Wachiwiri kwa pampando wa komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za chilengedwe a George Million wali komiti ionetsetsa kuti ngongoleyi ayibwenza. Kumbeya ndi pafupi ndi kuchitipa, it's about 100 kilometers. Timawapempha kunena kuti mafuta ambiri aziwatenga kuchokera kumbeya chifukwa ndi pafupi, chifukwa zikatero mtengo wa mafuta utakumatsika. NOCMA akuti ndi amene ayenera kupereka ngongole imeneyo, koma ngati komiti tikuona kuti kampani ya Malawi Cargo Center Limited mosogozedwa ndi abamba balole
nawonso tikupempha kuti atengepo gawo kubweza ngongole imeneyi. izi zili chomwechi chifukwa cha mgwirizano omwe ulipo pamalowa, ndipo komiti yauza unduna oona za magetsi ndi mphamvu kuti utengenso malowa. akatswiri pa nkhani za ndale ayamikira chipani cha Democratic Progressive Party DPP pobwezeretsa anthu amene chinawachotsa mu chipanichi mwezi wa Okutobala chaka chatha. Iwo ati ichi ndi chiganizo chabwino chifukwa chibweretsa umodzi mu chipanichi komanso kulimbikitsa. Chipanichi chabwezeretsa akondwani Nankhumwa, a Griseda Geoffrey, a Japi Mhango ndi a Yusuf Ntenda ngati mamembala a chipanichi. Ziuleka Nanguwo ali ndi zambiri mu ripoti. Kubwezeretsa kwa anthu anayi omwe anawachotsa mu chipani cha Democratic Progressive ati kwadza pofuna kuti anthu akhalenso ndi chikhulupiriro pa chipanichi. A Yusuf Ntenda, mmodzi mwa anthu omwe anawachotsa mu chipanichi, atitsimikizira kuti chipanichi chawalembera kalata yowabwezeretsa komanso kuti akhoza kubwerera pa udindo wawo wakale. Ndipo akatswiri wayankhulapo pa nkhani za ndale ati izi zithandizira kumanganso chipanichi potsatira kusavana komwe kunalipo chifukwa chakusiyana maganizo pa mfundo zina. Ndipo a Mustafa Hussein, mphunzitsi ku Chancellor College, ati kuti chipanichi chikhalenso champhamvu chikuyenera kuchita zinthu mwachilungamo. Tikanayembekezera kuti poti iwowa akutchuka ndi dzina loti Kondwani Nankhumwa lomwe akudziwika nalo ndi anthu ambiri, tikanayembekezera kuti mwina akanalemba dzina limenelo. Koma popeza zifukwa zomwe achitira kuti alembe dzina lina lomwe lakhala lili mkamwa, zifukwa zake sitikuzidziwa, ndi pamenepo ndemanga sitingapereke yokwanira, koma chabe kufuna kuti pazikhala kusungirana ulemu komanso kutsata ndondomeko pa zochitika ngakhale polemberana makalata kumene. Pakadali pano Anthenda, omwe ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa ku Mzambwe mboma la Mulanje, auza Zodiak kuti adikira chigamulo chochoka ku bwalo la milandu pa nkhani yoti chipanichi chichititse msonkhano osankha mtsogoleri wa chipanichi. Ndipo mu nkhani zakunja a Edgar Lungu avomereza kugonja pa chisankho cha mtsogoleri wa mdziko la Zambia ndi kupempha anthu kuti asunge bata. Alungu apeza mavoti 1.8 million pa chisankhochi kuyerekeza ndi a Hakainde Hichilema a chipani cha United Party for National Development UPND omwe apeza mavoti 2.8 million. Ndipo tinayankhula ndi mtolankhani wa dziko la Zambia Make Piri. With great honor, I want to thank you, Zambian people, for giving me a great opportunity to be your president. President kamba kuti ma elections yamene yanaliko pa 12th of August a president sana kwanise kubwererapo pa mpando. A president akamba kuti nthawi yawo yata kubwereko winango numene abwerapo numene ali mu opposition Hakainde Hichilema umene anthu a Zambia amvotera to become the 7th president of the Republic of Zambia. So a president akuti calling for peace, kusankhale zinthu zandale, anthu kumenyana, olo kashokerana manyumba, olo kachita zinthu zimene sizili bwino mu dziko la Zambia. Ndiye pano zinthu zili motani, anthu akukondwerera motani zimene zachitikazi? Kuonako zinthu zimene zili kuyendera mamawa, kunali anthu amene anankhala kuchokera mamawa pamene anachita announce presidency, anali anayenda kuchoka kuma places yosiyana kuenda ku nyumba ya wa president. Olopano pamene ni ukamba nayi kuli anthu amene ali kuyenda pamanje ali za mangoma, wenango alichova manjinga, wenango ali pamwamba pama motoka. So zonse zili kuchitika pamene apa, but futi kuliko na futi ndale pang'ono tundeo tung'ono, but akapogola ali kuchita stopping all these things. Ndipo abonso ndiye pamtsiriziro pa nkhani zathu koma tili pa tsamba lathu zodiacmalawi.com. Munali ndine Robert Karuwa. Mmakoma nonse.
Hi, little one. What seems to be the matter? I know just what you need. Me! I'm Classic Milk, your instant milk powder. Perfect for breakfast, tea time, or evening time. Whether you're working hard in the office or just relaxing at home. And I'm suitable for tea, coffee, or an instant milk drink for kids just like you. Yes! That's exactly how I make you feel. Classic instant milk from Rab Processors. Full cream milk powder for the whole family.